Il est possible de cloner un connecteur dans Beatle. Ceci est particulièrement utile si vous disposez de plusieurs sources ayant la même structure, mais qui ne doivent pas alimenter le même connecteur. Lorsque vous dupliquez un connecteur, sa structure, ses indicateurs et ses tableaux de bord sont aussi dupliqués. Dans la rubrique Import, cliquez sur Copier le connecteur dans les options du connecteur souhaité. Beatle vous guide à travers les étapes. Lors de la première étape, vous pouvez choisir de ne pas cloner que les indicateurs simples, c'est-à-dire les indicateurs présents dans votre source de données ou les indicateurs simples, ainsi que les indicateurs calculés, c'est-à-dire les indicateurs créés dans Beatle à partir des indicateurs simples. Vous pouvez ensuite choisir de copier tous les tableaux de bord liés au connecteur ou non. La deuxième étape vous permet de gérer la copie des indicateurs calculés à partir de plusieurs sources de données. Vous pouvez choisir d'ignorer les dépendances. Les indicateurs calculés, dépendant également d'autres connecteurs, ne seront alors pas clonés. Vous pouvez choisir de tenir compte des dépendances. Dans ce cas, les indicateurs calculés, dépendant également d'autres connecteurs, seront clonés, mais les indicateurs servant leur calcul et provenant d'autres connecteurs ne seront pas clonés. Enfin, vous pouvez choisir de tout cloner. Tous les indicateurs entrant dans la formule d'un indicateur calculé seront clonés. S'ils proviennent d'autres connecteurs, ces derniers seront donc également clonés. Attention, car cette option peut entraîner des réactions en chaîne dans le clonage des connecteurs. Par défaut, les indicateurs et tableaux de bord créés seront nommés copie de, suivi du nom de l'élément original. La prochaine étape vous permet de modifier ces préfixes. De plus, vous pouvez affecter les tableaux de bord qui seront clonés à une catégorie par défaut. Dans l'étape suivante, Beatle affiche un récapitulatif des éléments allant être clonés sous forme d'une arborescence, dans laquelle vous pouvez modifier leur nom et choisir si ces éléments seront clonés ou non. La cinquième étape vous permet de copier les données de l'ancien connecteur. Si vous refusez, seule la structure du connecteur sera copiée et il faudra importer des données dans le nouveau connecteur. Cliquez sur Sauvegarder pour lancer la copie. La dernière étape vous confirme le bon déroulement du clonage.